Bienvenido al poderoso mensaje de la palabra de Dios, donde te guiamos en aprender la verdad, aplicar la verdad y alcanzar libertad. Welcome to the powerful message of the Word of God, where we guide you in learning the truth, leaning on the truth, and living the truth. Resucitaste con poder, te levantaste y nos levantamos hacia el mundo que tú amas, caminaremos y nos levantamos, nos levantamos, nos levantamos. Somos libres, una generación que canta tu gracia. Tú eres aquel en quien nos movemos, tuya es la gloria. Somos libres, una generación que canta tu gracia. Tú eres aquel en quien nos movemos, tuya es la gloria. Hay un fuego que arde en el corazón que nunca se apagará. Hay un fuego que arde en el corazón que nunca se apagará. Somos libres y tuya es la gloria. Oh, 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 Aleluya. Qué hermoso poder adorar a Dios. Amén. Dale un fuerte aplauso al que es digno de gloria y de honra a Jesucristo nuestro Señor. Gracias, Señor. Pueden sentarse, amados hermanos y amigos que nos acompañan. Queremos aprovechar para dar la bienvenida a todos los que nos visitan por primera vez. We want to welcome everyone who actually visited us for the first time today. Y también queremos darle la bienvenida a todos los que nos escuchan por esta transmisión en vivo. We also want to welcome all of those that are listening through this live stream. Hoy queremos continuar la serie que comenzamos hace 2 semanas. Today we want to continue with the series that we started about 2 weeks ago. Estamos hablando de cómo descubrir la voluntad de Dios. We're talking about how to discover the will of God. Y hoy queremos hablar bajo el tema And today we want to talk about the topic, descubriendo la voluntad progresiva de Dios. discovering the progressive will of God. Una cosa es que Dios tenga una voluntad para tu vida It is one thing for God to have a will for your life, y otra cosa distinta es que vivas en esa voluntad. and something different is for you to live within that will. Y lo que vamos a aprender hoy And what we're going to learn today es que la voluntad revelada de Dios is that the revealed will of God está conectada a la voluntad progresiva de is Dios. connected to the progressive will of God. No existe voluntad progresiva de Dios There's no such thing as a progressive will of a God menos que antes tengamos la voluntad revelada de Dios. unless we first have the revealed will of God. Si somos honestos, If we're honest, todos los seres humanos, all human beings, cristianos y no cristianos, Christians and non-Christians, a menudo nos preguntamos, frequently ask ¿por ourselves, qué estamos aquí en la tierra? why are we here on earth? ¿Habrá un propósito para mi vida? Is there a purpose for my life? ¿Será posible que pueda descubrir ese propósito? Can it be possible that I may discover that purpose? Y la buena noticia es esta, And the good news is this, es que si Dios tiene una voluntad para tu vida is that God does have a will for your y que life. Dios también desea revelar su voluntad a tu vida. And that God also desires to reveal his will for your life. Dios nunca va de darte su voluntad God will never give you his will o decirte que tiene una voluntad para tu vida or tell you that he has a will for your life y luego no revelarla. and then not reveal it. No haría nada de sentido. It wouldn't make any sense. Así que si te estás preguntando And so if you're asking yourself, si hay una voluntad para tu vida, if there is a will for your life, la respuesta es sí. the answer is yes. En las primeras 2 partes In the first 2 parts, dijimos que la voluntad
soberana de Dios, we said that the sovereign will of o God, mejor dicho, que la voluntad de Dios, or better said, the will of God, se puede conocer por tres formas distintas. can be known in three different ways. Y este diagrama que usted va a ver en su pantalla This diagram that you're going to see on your screens nos revela lo que son las tres diferentes voluntades de Dios. reveals to us what are the three different wills of God. Una es la voluntad soberana de Dios. One is the sovereign will of God. Eso significa That means que Dios ha ordenado que ciertas cosas sucedan that God has ordained for certain things to happen y que no existe nadie que lo pueda impedir. and that there exists no one who can prevent it. Él es el creador del cielo y de la tierra. He is the creator of heaven and earth. Él es el Dios He todopoderoso. is the God all-powerful. Y hay ciertas cosas, And there are certain things, ciertos tiempos certain times que Dios ha ordenado that God has y ordained nadie puede impedir que suceda. and no one can prevent them from happening. No importa si somos cristianos o no, It doesn't matter whether we're Christians or not. nadie puede detener la voluntad soberana de Dios. Nobody can stop the sovereign will of God. La otra parte de la voluntad de Dios The other part of the will of God es la voluntad revelada de Dios. is the revealed will of God. Eso se encuentra en su palabra. And that is found in His Word. Está en la Biblia. It's in the Bible. Lo que Dios quiere que tú conozcas de su voluntad What God wants you to know of His will están aquí en la palabra. is here in the Word. Vimos las semanas anteriores We saw in the previous weeks que en Deuteronomio capítulo 29 that in Deuteronomy chapter 29, verse 29, dice que las cosas secretas pertenecen a Dios it said that the secret things belong to God. y que las reveladas pertenecen a nosotros y a nuestros hijos. And that those that are revealed belong to us and to our children. Aquí están las cosas reveladas que Dios quiere que tú sepas. Here are the revealed things that God wants you to know. Ahora, lo que vamos a estudiar hoy Now, what we're going to study today es lo que yo llamo la voluntad progresiva de Dios. is what I call the progressive will of God. Y no es que usted encuentra la palabra voluntad progresiva en la Biblia, And it's not that you're going to find the words progressive will in the Bible, pero sí encuentra la manifestación de la voluntad progresiva de Dios. but you do find the manifestation of the progressive will of God. Por ejemplo, For example, usted dirá, ¿será la voluntad de Dios que yo me case? you might say, could it be the will of God for me to get married? Si es la voluntad de Dios que yo me case, If it is the will of God for me to be married, ¿con quién me casaré? then who should I marry? La Biblia no te da el nombre de con quién debes casarte. The Bible doesn't give you the name of the person you should marry. Eso sería la voluntad progresiva de Dios. That would be the progressive will of God. Pero Dios te revela su voluntad declarada, But God does reveal His declared will, diciéndote las características que debe tener esa persona. telling you of the characteristics that that person should have. Eso es la voluntad revelada de Dios. And that is the revealed will of God. Por eso que la Biblia dice, no se unan en yugo desigual. And that's what the Bible says. Don't join somebody of unequal yoke. Esa no es la voluntad de Dios. That is not the will of God. Dios ha revelado que unirnos en yugo desigual no es su voluntad. God has revealed to us that joining somebody of unequally yoked is not His revealed will. Pero nunca vas a encontrar en la Biblia But you're never going to find in the Bible que la esposa del pastor Ezequiel debió ser Raquel. that Pastor Ezekiel's wife must be Raquel. Pero yo lo descubrí. But he discovered it. Era Raquel. It was Raquel. Yo estuve engañado por 3 años y 4 meses con otra muchacha que no era Raquel. I was deceived for 3 years and 4 months with another girl that wasn't Raquel. Pensaba que era la voluntad de Dios I thought it was the will of God hasta que Dios tuvo que hablarme until God had to talk to me en 3 ocasiones diferentes. in 3 different occasions. Por mi madre, By my mom, por la palabra through the word, y por una profeta de Dios and through a prophet of God que me señaló con su dedo that signaled with her y me finger. dijo, es la tercera vez que Dios te dice que estás en yugo desigual. And she told me it's the 3rd time that God has told you that you're unequally yoked. Ese día And that day, corrí a la ciudad de Bayamón, Puerto Rico I ran to the city of Bayamon, Puerto Rico, y rompí aquella relación después de 3 años y 4 and I meses. broke up that relationship after 4 years and 3 months. Porque 3 Dios years era and 4 claro. months. Because God was clear. Dios me dijo, es la tercera y la última vez que te lo digo. God told me it is the 3rd and last time that I'm telling you Ten this. cuidado cuando Dios te dice, es la última vez que te lo digo. Be careful when God tells you it's the last time I'm telling you. Lo que Dios está diciendo que a veces hay consecuencias que si no hacemos caso vamos a sufrir. What God is saying is that sometimes there are consequences that if we don't pay attention, we're going to suffer. Aunque Dios no me dijo que el nombre de mi esposa sería Raquel, Although God didn't tell me that the name of my wife would be Christina, en su voluntad progresiva. What you said? wrong person. I missed the translation. Okay, you need to repeat that for me now. Although God didn't tell me that His revealed will for my wife would be Raquel, That is a fact. Eso es un hecho. eso es un hecho. Thank you, Jamil. Amen. I just lost my chain of thought right now.
Sorry. Don't do that again. No, just kidding. Lo que Dios sí nos enseña What God does teach us son las características que debe tener. are the characteristics that they must Y a have. menudo, And frequently, cuando no tiene esas when they características, don't have those characteristics, entonces Dios revela su voluntad progresiva. then God reveals his progressive Y will. levanta un profeta de Dios And he lifts up a prophet of y God, te dice, cuidado, and he tells you, be careful, está fuera de la voluntad revelada de Dios. you're outside of the revealed will of God. Por eso yo quiero tomar el tiempo And that's why today I want to take the time para hablar y estudiar lo que es la voluntad progresiva de Dios. to talk about and study what is the progressive will of God. Quiero que me escuche claramente. I want you to listen to me clearly. Cuando Dios nos revela su voluntad, When God reveals us his will, rara vez lo hace en su totalidad. rarely does he do it in its totality. De hecho, la mayoría de las In ocasiones, fact, on most occasions, Dios nos revela su voluntad de manera progresiva. God reveals us his will in a progressive way. Por eso es que para hacer la voluntad de Dios And that's why to do the will of God, toma tiempo. it takes time. No lo puede hacer de la noche a la mañana, You cannot do it from night to day. porque Dios no te lo revela todo en un mismo momento, Because God doesn't reveal everything in one moment, sino que va poco a poco revelándolo. but he goes revealing it little by little. Por eso yo he concluido que la voluntad revelada de Dios And that's why I've concluded that the revealed will of God no es un destino, is not a destiny, sino una jornada. but rather a journey. No es un destino, It is not a destiny, es una jornada. it is a journey. Aunque te lleva a un destino, Although he takes you to a destiny, Dios está manifestándose poco a poco para llevarte a ese lugar. God is manifesting himself little by little to take you to that place. Cuando yo meditaba en esto, And when I was meditating le on pregunté this, al Señor, ¿cómo puedo explicar lo que ellos lo entiendan? and I asked the Lord, how can I explain it so that they understand it? Y creo que el Señor me habló y me dijo, diles And I think the Lord spoke to me and said, tell them que mi voluntad revelada that my revealed will es como una voluntad progresiva. is like a progressive will. Dile que mi voluntad revelada, Tell them that my progressive will, o mejor dicho, mi voluntad progresiva, or better yet, my progressive will, es como un libro. is like a book. Un libro tiene muchos A capítulos book has many chapters, y un capítulo está directamente conectado al otro. and one chapter is directly connected to the previous. Y cada uno de ellos nos lleva al fin del libro. And every one of them takes us to the end of the book. Así es que Dios revela su voluntad And that is how God reveals his will, de manera progresiva. in a progressive way. Él no te dice el fin, He doesn't tell you the end, no siempre, not always, aunque la palabra declara although the word que Él declares conoce el fin desde el principio, that he knows the end from the beginning. pero no siempre te lo revela, But he doesn't always reveal it to you, porque Él quiere que tengas una dependencia total en Él. because he wants you to have a complete dependence on him. Si Dios nos revela su voluntad If God reveals us his will de principio a fin, from beginning to end, no volveríamos a Él a preguntarle nada. we wouldn't go back to him to ask him anything. Pero Dios está en el plan de revelarnos su voluntad progresivamente. But God is in the plan of revealing his will to us progressively, Lo que significa esto, which means this, que en algún momento de nuestra vida that in some moment in our lives, no vamos a conocer qué hacer, we're not going to know what to do, siendo cristianos being Christians o no cristianos. or non-Christians. Pero sobre todo para los cristianos, But above all, for a Christians, pesar de que Dios tiene una voluntad para nosotros, although God has a will for us, no siempre sabemos qué hacer. we don't always know what to do. Sabe que el apóstol Pablo, You know, the Apostle Paul, cuando Dios trató con él de manera personal, when God dealt with him in a personal way, él no sabía qué hacer. he didn't know what to do. En el libro de Hechos capítulo 9, versículo In 6, the book of Acts chapter 9 verse 6, cuando Pablo tuvo un encuentro con Jesucristo, when Paul had an encounter with Jesus Christ, dice la palabra que él temblando y temeroso dijo, it says in the word, so he, trembling and astonished, said, Señor, ¿qué quieres que yo haga? Lord, what do you want me to do? Él dijo, Señor, ¿qué quieres que yo haga? He said, Lord, what do you want me to do? Y el Señor le dijo, And the Lord said to him, levántate y entra a la ciudad arise and go into the city, y se te dirá lo que debes hacer. and you will be told what you must do. Saulo, que se convirtió en Pablo, Saul, who became Paul, no sabía qué hacer. did not know what to do. Y le preguntó al Señor Jesucristo, And he asked the Lord Jesus Christ, ¿qué debo hacer? what should I do? Y el Señor le dijo, ve a la ciudad, And the Lord told him, go to the city, allí te voy a revelar qué debes hacer. and there I will reveal to you what you must do. Esto nos muestra dos cosas. And this shows us two things. Número uno, Number one, hay momentos que no sabemos qué hacer, there are moments where we don't know what to do, pero Dios sí sabe. but God does know. ¿Qué tenemos que hacer? What do we have to do? La pregunta que hizo Pablo. The question that Saul asked. ¿Qué quieres que haga? What do you want me to do? La respuesta de Dios, The answer from God, en su momento te la revelo. in its moment I will reveal it.
Le dijo, yo te voy a indicar qué debes hacer. He told him, I will tell you what you must do. Dios te va a indicar qué debes hacer. God is going to let you know what you A lo must mejor no do. sabes qué vas a hacer todavía, Maybe you still don't know what you're going to do, pero si esperas en Dios, but if you wait on God, Él te garantiza por su espíritu, He guarantees you by His por su Spirit, palabra, by His word, que Él sabe qué that hacer. He knows what to do. Aunque te cierren las puertas, Even though the doors might close, cuando Dios está en el asunto, when God is in it, Dios te va a abrir la puerta. God is going to open the Cuando no doors. puedes explicar lo que está pasando, When you cannot explain what is y happening, cuando Dios está en el asunto, and when God is in Él it, te dará una paz sobrenatural He's going to give you supernatural para que peace puedas esperar el tiempo perfecto de Dios. so that you may wait on the perfect time of God. Dios está en el asunto de revelar su voluntad. God is in the business of revealing His will. El que piensa que Dios no le ha revelado su voluntad And whoever thinks God hasn't revealed His will, es porque no conoce a Dios verdaderamente. it's because they don't know God truly. Porque Dios realmente está en el asunto de revelar su voluntad. Because God truly is in the business of revealing His will. Hubo un rey llamado Josafat There was a king called Jehoshaphat que estaba en una circunstancia bien adversa. that was in very adverse Venían circumstances. 3 ejércitos en contra de ellos. 3 armies were coming against them. Y la palabra declara And the word declares en el libro de Segunda de Crónicas capítulo 20 versículo 12 in the book of 2 Chronicles chapter 20 verse 12 que él orando dijo estas palabras: that praying he said these words, Oh Dios nuestro, "Oh our God, somos impotentes ante este ejército poderoso que está a punto de atacarnos." we are powerless against this mighty army that is about to attack us." Y escuche la confesión del rey Josafat. And now listen to the confession of King Él Jehoshaphat. dijo, no sabemos qué hacer. He said, "We do not know what to do. No sabemos qué hacer. We do not know what to do." ¿Cómo es posible que el líder de la nación de Israel no sabía qué hacer? How is it possible that the leader of the nation of Israel didn't know what to do? ¿No están supuestos los líderes a saberlo todo? Aren't the leaders supposed to know everything? Si vamos a dirigir la nación, tenemos que saber. If we're going to direct the nation, we have to know. ¿Cómo es posible que el pastor no sepa todo? How is it possible that the pastor doesn't know Si va a everything? dirigir la iglesia, tiene que saber. If he's going to direct the church, he has to ¿Cómo know. es posible que tú como líder no lo sepas todo? How is it possible that you as a leader don't know it all? Si vas a dirigir tu ministerio, tienes que saber. If you're going to direct your ministry, you have to know. El problema es, The problem is, o mejor dicho, or better said, el problema no es the problem is not que no sepamos todo lo que tenemos que hacer. that we don't know everything that we have to do. El problema es que no vamos a buscar a quien tiene la respuesta. The problem is that we don't go seek the one who has the answers. Por eso Josafat And that's why Jehoshaphat dijo una confesión clara. made a clear confession. Él dijo, no sabemos qué hacer, He says, "We do not know what to do, pero en ti buscamos ayuda. but we are looking to you for help." Josafat no sabía qué hacer, Jehoshaphat didn't know what to no do. conocía la voluntad progresiva de He Dios, didn't know the progressive will of God, pero sabía quién la conocía. but he knew who knew it. Y en vez de estar en depresión, And instead of being in en depression, vez de esconderse en una cueva, instead of hiding in a cave, salió ante la presencia de Dios he went before the presence of y God le dijo, de ti dependo. and he told him, "I depend on you. Háblame, Talk to me. dime qué tengo que hacer. Tell me what I have to do. Yo sé que tú sabes qué debo hacer. I know that you know what I must do." Y tú y yo tenemos que hacer exactamente lo mismo. And you and I have to do exactly the same. Va a haber momentos que no vamos a saber qué hacer. There are going to be moments where we don't know what to do. Las buenas noticias The good news es que Dios sí sabe lo que debemos hacer. is that God does know what we must do. De hecho, no solamente sabe qué es lo que tenemos que hacer, In fact, not only does he know what it is that we must do, sino que Él desea revelarnos lo que debemos hacer. but he desires to reveal to us what we must do. Hay una promesa en el Salmo 32, versículo 8, There is a promise in Psalm 32, verse 8, que dice así: that says like this. el Señor te dice, The Lord says, yo te instruiré, "I will instruct you. yo te mostraré el camino que debes seguir, I will teach you in the way you should go. yo te daré consejos y velaré por ti." I will counsel you and watch over you." Dios te promete algo. God promises something to you. Él te va a mostrar el camino que debes seguir. He's going to show you the way that you must follow. Él te va a mostrar la decisión que tienes que tomar. He's going to show you the decision that you must make. Padre, ¿será tu voluntad que yo haga alianza de negocio con este hombre o esta mujer? Father, is it your will that I do that I join this man or woman in business? A lo mejor tú no sabes, Maybe you don't know, pero Dios sí sabe. but God does know. Dios tiene un plan perfecto. God has a perfect plan. Entonces no tomes decisión And so don't make a sin decision antes consultarle a Él. without first consulting with him. Ahora, cuando le consultas, Now when you do go consult him, ten tus oídos abiertos, have your ears open, porque Él te lo va a revelar. because he is going to reveal Porque it Él to you. desea que tú conozcas su voluntad. Because he desires for you to know his will. A lo mejor no te lo dice el mismo día, Maybe he's not going to tell you the same day, pero en su tiempo te lo va a decir.
But in its time, he will tell you. El problema nuestro es que estamos desesperados por saberlo ya. Our problem is that we are desperate to know it now. Y no esperamos que Dios nos diga And we don't wait for God to tell us. y hacemos lo que pensamos que debemos hacer. And we do what we think we must do. Y tristemente descubrimos que no era la voluntad de Dios. And sadly, we discover that it wasn't the will Por of eso que God. Dios nos invita a que busquemos su voluntad. And this is why God invites us to seek his will. De hecho, en el libro de Proverbios, In fact, in the book of Proverbs, Salomón nos dice, Solomon tells en el us, capítulo 3, versículo 5, in chapter 3, verse 5, confía en el Señor con todo tu corazón. trust in the Lord with all your heart. No dependas de tu propio entendimiento. Do not depend on your own understanding. Escucha lo que nos dice Salomón ahora. Now listen to what Solomon tells us now. Dice, busca su voluntad en todo lo que hagas. Seek his will in all you do. Y escucha lo que Dios va a hacer. Now listen to what God is going to do. Y Él te mostrará cuál camino tomar. And he will show you which path to take. Entonces lo que Dios está diciendo And so what God is saying es que cuando no sepamos cuál es su voluntad, is that when we do not know what his will is, lo único que tenemos que hacer the only thing that we have to do es buscar que Él nos revele. is to seek for him to reveal it. Es ir ante su presencia para que Él nos hable. It's to go before his presence so that he may speak to us. Y la promesa de Dios es que te va a mostrar cuál camino tomar. And the promise of God is that he will show you which path to take. Lo que yo quiero hacer hoy, And what I want to do today, para que podamos entender de manera más so práctica, that we can understand in a more practical way, quiero hablar de una historia verídica. I want to talk to you about a real story. Quiero hablar de una nación, I want to talk to you about a nation, de familias, families, individuos individuals que querían conocer la voluntad de Dios. that wanted to know the will of God. Y vamos a ver la manera en la cual Dios les reveló su voluntad. And we're going to see the way in which God revealed his will. Y vamos a extraer 3 principios de este pasaje bíblico. And we're going to extract 3 principles from this biblical passage. Vamos a comenzar en el Éxodo capítulo 13, Let's start with Exodus chapter 13, versículo 21. verse 21. Este pasaje está hablando del pueblo de Israel. This passage is talking about the people of Israel. El pueblo de Israel, Dios lo ha sacado de la esclavitud de Egipto. The people of Israel, God has taken out of the slavery in Egypt. Y ahora le dio una promesa. And now he's given them a promise. Después de cientos de años After hundreds of years de vivir en Egipto, of living in Egypt, Dios le dice, los voy a sacar a la tierra prometida. God tells them, I'm going to take you out to the promised land. Tienen una promesa de Dios, They have a promise from God, pero no saben cómo llegar a esa promesa. but they don't know how to get to that promise. No saben cómo llegar a ese lugar. They don't know how to get to that place. Y Dios comienza a revelarle la manera en la cual Él iba a revelar su voluntad. And God starts to reveal the way in which he was going to show them his will. Éxodo 13:21 dice, Exodus 13:21 says, y Jehová iba delante de ellos de día en una columna de nube para guiarlos por el camino, and the Lord went before them by day in a pillar of cloud to lead the way, y de noche en una columna de fuego para alumbrarles, and by night in a pillar of fire to give them light, a fin de que anduviesen de día y de noche. so as to go by day and night. Entonces aquí vemos que Dios decidió guiar a Israel de día y de noche. And so here we see that God decided to guide Israel by day and by night. Dios deseaba guiar a Israel de día y de noche. God desired to guide Israel by day and by night. A mí me llama mucho la atención And something that really stands out to me que la Biblia dice que le guiaba de día con una columna de nube. is that the Bible says that he would guide him by day with a cloud. ¿Cuántos saben que en el desierto el sol es bien fuerte? How many know that in the desert the sun is really strong? Pero Dios hacía una nube para protegerlos del sol. But God would make a cloud to protect them from the sun. ¿Cuántos saben que el desierto también puede ser muy frío en las noches? How many know that the desert can also be very cold at night? Y Dios lo guiaba con una columna de fuego durante la noche. And God would guide them with a pillar of fire by night. Y no solamente estaban calientitos ante la presencia de Dios, Not only were they warm before the presence of God, pero también dice la palabra que la columna de fuego but it also says in the word that the pillar of fire alumbraba su camino. would light their path. Ahora, lo que más me toca a mí Now the thing that really touches me no es la columna de fuego, wasn't the column of fire. no es la nube. It wasn't the cloud. Esas son las últimas palabras del versículo 21. It was the last words of verse 21. Porque ella nos revela la voluntad y el propósito de Dios. Because it reveals the will and the purpose of God. Dice, a fin de que anduviesen de día y de noche. It says so as to go by day and night. En otras palabras, In other words, cuando Dios tiene una voluntad para tu vida, when God has a will for your life,
No es para que la hagas durante el día It's not just for you to fulfill it during the day y hagas otra cosa durante la and noche. do something else at night. No es para que agrades a Dios por el día It's not for you to please God during the day y lo desagrades en la noche. and displease Him at night. No es para que agrades a Dios en el templo el domingo It's not for you to please God at the temple on y Sundays lo desagrades de lunes a viernes en tu trabajo. and displease Him Monday through Friday at your job. Dios quiere guiarte God wants to guide you para que tú hagas la voluntad de Dios so that you do the will of God de día y de noche, by day and by en la night, mañana y en la tarde, in the morning and in the al afternoon, mediodía y a la medianoche, at midday and midnight, 24 horas al día. 24 hours a day. Dios desea que tú hagas su voluntad. God desires for you to do His will. Ahora, para Dios asegurarse que tú haces la voluntad de Él, Now, in order for God to be sure that you do His will, para Dios asegurarse que no tienes excusa ninguna for God to make sure that you have no excuse de hacer su voluntad to do His will, de día y de noche, by day and by night, la palabra dice, the Word el says, versículo que continúa de Éxodo 13:22, in the next verse that continues in Exodus 13:22, dice, nunca se apartó delante del pueblo la columna de nube de día, ni de noche la columna de fuego. it says, He did not take away from before the people the pillar of cloud by day or the pillar of fire by night. En otras palabras, Dios nunca los dejó solos. In other words, God never left them alone. Y yo sé que usted dirá, pastor, ¿cuánto me hubiese gustado vivir en aquel tiempo? You know, you might say, Pastor, I would have loved to live in that time. ¿Estás seguro? Are you sure? En el desierto, In the desert, sin aire acondicionado, without air conditioning, comiendo maná por 40 años. eating manna for 40 years. Yo le doy gracias a Dios que nací en este tiempo. I give thanks to God that it wasn't this Gloria a time. Dios por el aire acondicionado. Glory God for air conditioning. Ahora, Now, lo que yo quiero que entendamos es esto, what I want you to understand is this, que Dios nunca los dejó. that God never left them. Dios lo estaba guiando con una columna de día God was guiding them with a pillar by day y con una columna de fuego de noche. and with a pillar of fire by night. Yo creo que usted diría, wow, pastor, por eso sí que era fácil. And I think you might say, wow, Pastor, well, that was easy. How can they miss it? ¿Cómo pudieron fallar? I mean, they have a column of fire in front of them. Tienen una pilar de fuego delante de ellos. If the column moves somewhere, Si la columna se mueve a un lado, all they had to do is lo follow. único que tienen que hacer es seguirla. Pero te das cuenta, But you see, Dios también tiene un plan para que tú también puedas seguir las 24 horas del día. God also has a plan so that you may follow Him 24 hours a El day. problema es que el plan cambió un poquito. The problem is that the plan changed a little bit. Ya no hay una columna de fuego frente a ti, There's no longer a pillar of fire before you, ni una nube. nor a cloud. Ahora está dentro de ti. Now it is inside of you. Ahora Dios dice, no vas a caminar por vista, And now God says you're not going to walk by sight, sino vas a caminar por fe. but you'll walk by faith. Aleluya, dáselo fuerte al Rey de Hallelujah. Give us Reyes. to the King of Kings. Ahora hay mucha representación dentro de esta columna. Now there's a lot of representation within this column. La columna de nube y la columna de fuego. The pillar of cloud and the pillar of fire. Pudiéramos comparar a Jesucristo con la columna de fuego. And we might compare Jesus Christ to the pillar of fire. Así como la columna de fuego alumbraba el camino, In the same way that the pillar of fire will light the path, Jesús dijo, yo soy la luz del mundo. Jesus said, I am the light of the world. Y el que es alumbrado por mí no va a andar en tinieblas. And whoever walks through me does not walk in the darkness. Pero yo quiero enfocar hoy But I want to focus today en algo que Jesús dijo on something that Jesus said con respecto al guía. with regards to the guide. Así como esa columna de fuego representaba al Espíritu de Dios, In the same way that the pillar of fire represented the Spirit of God, así en el Nuevo Testamento Dios también nos ha dado una columna de fuego. thus in the New Testament, God has also given us a column of Jesús fire. dijo, pronto serán bautizados con Espíritu Santo y fuego. Jesus said, soon you will be baptized by the Holy Spirit and fire. Esa columna de fuego That pillar of fire representa también al Espíritu Santo. also represents the Holy Y Spirit. escucha lo que Jesús dijo en Juan 14, versículo Now listen 16. to what Jesus said in John 14, chapter 16, verse 16. Jesús estaba pronto por dejar a los discípulos. Jesus is about to leave the disciples soon. Y él le dice a ellos en el versículo 16 de Juan 14, And he tells them in verse 16 of John 14, y yo le pediré al Padre y él les dará otro consolador and I will pray to the Father, and he will give you another helper, para que los acompañe siempre. that he may abide with you. ¿Qué fue lo que dijimos ahorita? What did we say earlier? Que la columna de fuego That the pillar of y la fire columna de nube and the pillar of cloud nunca se apartó de ellos. never left their side. Aquí Jesús está diciendo And here Jesus is que el saying Espíritu Santo de Dios that the Holy Spirit of God nunca se va a apartar de ti. is never going to be apart from you. Le daré otro consolador para que les acompañe siempre. It says that they will give you another helper that he may abide with you forever. El Espíritu de verdad a quien el mundo no puede aceptar porque no le ve ni le conoce.
conoce. The Spirit of truth, whom the world cannot receive because it neither sees him nor knows him. Pero ustedes sí lo conocen porque vive con ustedes y estará en ustedes. But you know him, for he dwells with you and will be in you. Jesús está hablando proféticamente de la llegada del Espíritu Santo. Jesus is speaking prophetically about the coming of the Holy Spirit Él era espíritu de verdad and the Spirit of truth que iba a dirigir al pueblo de Dios, that was going to direct the people of God, no de manera externa, not in an external way, sino de manera interna. but in an internal way. Ya no verán una columna de fuego externa, There was no longer going to be a column of fire externally, pero estará el fuego del Espíritu en tu corazón but the pillar of the Spirit will be in your heart para guiarte en tus decisiones. to guide you in your decisions. De hecho, me gusta muchísimo In fact, I really like porque dice que vive con ustedes y estará en ustedes. I like it a lot because he says he dwells with you and will be in you. Lo que está diciendo que va a ocupar o habitar nuestro cuerpo. What he's saying is that he's going to occupy or dwell in your body. Antes la presencia de Dios descendía sobre el tabernáculo. Before, the presence of God would descend over the tabernacle. De hecho, estaban las 12 tribus In fact, the 12 tribes were there rodeando el tabernáculo. surrounding the Y en tabernacle. medio del tabernáculo estaba la columna de fuego. And in the middle of the tabernacle was the pillar of fire. Dios era el centro de la nación de Israel. God was the center of the nation of Israel. Así como el Espíritu Santo es el centro de nuestra dirección. Just as the Holy Spirit is the center of our direction. Pablo habló sobre esto. Paul spoke about this. Pablo dijo en 1 Corintios 3:16. Paul says in 1 Corinthians 3:16, ¿No sabéis que sois templo de Dios do you not know that you are the temple of God y que el Espíritu de Dios mora en vosotros? and that the Spirit of God dwells in you? Entonces, antes el Espíritu de Dios moraba sobre el tabernáculo. And so before, the Spirit of God lived over the tabernacle, Ahora mora en el templo. and now it dwells in the temple. No solamente en este templo físico, Not only this physical temple, pero en tu templo, que es tu cuerpo. but in your temple that is your body. Pablo está diciendo que tu cuerpo es el templo del Espíritu Santo. Paul is saying that your body is the temple of the Holy Spirit. No sé si te das cuenta de lo que Dios te está diciendo. I don't know if you understand what God is telling you. Tienes al Espíritu de verdad, You have the Spirit of truth, al todo soberano, the all sovereign, al todo sabio, the all wise, para guiar tu vida. to guide your life. Pero a menudo vas buscando a otra persona que te diga qué hacer. But frequently you go seeking somebody else to tell you what to do. Y te olvidas de preguntarle al Espíritu que vive en ti And you forget to ask the Spirit that lives in you qué debes hacer. what you should do. Y no es que sea malo preguntarle a alguien qué debo hacer, And it's not that it's bad to ask somebody what you must do, siempre que esté lleno del Espíritu. as long as they're full of the Spirit. Dijimos la semana pasada que la multitud de consejos hay sabiduría. We said last week that in the multitude of counselors there is wisdom. Por supuesto que esa es una manera de conocer la voluntad de Dios. Of course, that is the way to know the will of God. Pero Dios desea But God que desires antes de que hables con alguien más, that before you talk to somebody else, habla con el Espíritu Santo que mora en ti. talk to the Holy Spirit that Para lives in eso you. te lo dio. That's why He gave it Para to you, guiarte a toda verdad. to guide you to all truth, Para que tomes la decisión correcta. so that you may take the proper decision. ¿Sabes por qué? You know why? Porque va a haber momentos Because there are going to be que moments tu compañero de oración, that your prayer partner, que el pastor, that the pastor, que tu amigo, that your friend, tu hermano en Cristo your brother in Christ no va a estar accesible. is not going to be Y accessible. cuando tenga que tomar una decisión, And when you have to make a decision, ¿a quién le vas a preguntar? who are you going to ask? Pues por supuesto el Espíritu Santo que mora en ti. Well, of course, the Holy Spirit that dwells in you. Él no te deja, estará contigo por siempre, declara la palabra. He will not leave you. He will be with you always, it declares in the Word. ¿Para qué que está con nosotros? Why is it that He is with us? Jesús dijo por qué. Jesus said why. Juan 16:13. John 16:13. Cuando venga el Espíritu de verdad, It says, when the Spirit of truth has come, Él os guiará a toda la verdad He will guide you into all truth. y os hará saber las cosas que habrán de venir. And He will tell you the things to come. Entonces, uno de los propósitos And so one of the purposes es dirigir tu vida a la verdad. is to direct your life to the truth. Es hablarte para que conozcas las cosas que habrán de venir. It is to speak to you so that you may know the things that are to come. Es para que sepas el tiempo en el cual tienes que hacer lo que Dios te llamó a hacer. It is so that you may know the time where you have to do what God has called you to do. Ahora, no pierda de vista Now, please don't lose sight que Él dice, Él os guiará a toda verdad. that says He will guide you to all truth. No dice Él guiará al pastor solamente a toda verdad. It doesn't say He will guide the pastor only to all truth. No dice que guiará al profeta solamente a su verdad. It doesn't say He will guide the prophet only to his truth.
guiará a cada uno de los hijos de Dios a la verdad. He will guide each one of the children of God to the truth. Eso te incluye a ti. And that includes you. Ahora quiero regresar a la historia del Antiguo Testamento Now I want to come back to the story in the Old Testament. y voy a darles 3 principios And I'm going to give you 3 principles que son sumamente importantes that are extremely important para conocer la voluntad progresiva de Dios. to know the progressive will of God. Número 1, Number 1, el primer principio the first principle es este: is this. conocer la voluntad progresiva de Dios Knowing God's progressive will requiere hacer la voluntad revelada de Dios. requires doing the revealed will of God. En otras palabras, conocer la voluntad progresiva de Dios In other words, knowing God's progressive will requiere hacer obedecer la voluntad general de Dios. requires doing or obeying the general will of God. ¿Qué es lo que Dios está tratando de decir? What is it that God is trying to tell us? Es que Dios espera que tú hagas lo que sabes que debes hacer It's that God expects for you to do what you know you must do antes de que Él te revele lo que aún no sabes. before He reveals what you still do not know yet. Escúchame claro. Listen to me clearly. Este es el problema número 1 por lo cual la iglesia no sabe qué hacer. This is the number one problem with why the church does not know what to do. Es la razón número 1 por lo cual los cristianos están confundidos. This is the first reason why Christians are confused. Es porque están buscando voluntades específicas de Dios. It's because they're seeking specific wills from God. Están pensando en hacer el ministerio que Dios le llamó a hacer, They're thinking about doing the ministry that God called them to do, pero están ignorando la voluntad general de Dios. but they're ignoring the general will of God. Dios quiere primero que tú conozcas su voluntad general God first wants you to know His general will para que puedas hacer su voluntad específica. so that you may do His specific will. Estamos tan enfocados en saber qué es lo que tengo que hacer por ti, Jesús, We're so focused on knowing what it is that I have to do for you, Jesus, cuando Él ya nos ha dicho cientos de cosas que podemos hacer por Él. when He's already told us hundreds of things that we can do for Y la Him. razón por la cual Dios no te habla de lo que tú tienes que hacer personalmente And the reason that God doesn't talk to you about what you must do personally es porque has ignorado lo que Él te ha dicho de manera general que debes hacer. is because you've ignored what He's told you in a general way that you must do. En otras palabras, si no hay obediencia a la voluntad general de Dios, In other words, if there's no obedience to the general will of a God, la voluntad revelada de Dios, to the revealed will of God, nunca llegará a la voluntad progresiva de Dios. you will never get to the progressive will of God. ¿Qué es lo que Dios nos ha revelado? What is it that God has revealed to us? ¿Qué es lo que está revelado en la palabra de Dios? What is it that is revealed in the Word of God? Podría pasar meses hablando sobre eso, I could spend months talking about this, pero solamente quiero darle 3 ejemplos. but I only want to give you 3 examples. La voluntad de Dios es, The will of God is, número 1, que nos apartemos de la inmoralidad sexual. number 1, that we avoid sexual immorality. Queremos hacer grandes cosas por el Señor, We want to do great things for the Lord, pero seguimos viviendo fornicación, but we continue to live in o fornication, seguimos viviendo en adulterio, or we continue to live in adultery, o seguimos viviendo en unión libre, or we continue to live in free union, o estamos hundidos en la pornografía. or we are sunk in pornography. Entonces, ¿cómo es que Dios va a revelarte lo grande y específico que Él quiere que tú hagas And so how is it that God is going to reveal to you the great and specific that He wants you to cuando do algo tan sencillo y claro no lo obedeces? when you don't obey something so simple and clear? Por eso es que a veces nos matamos orando a Dios, And that's why sometimes we kill ourselves praying gritando a to Dios como God, si estuviera sordo, crying to God as if He was deaf, para que nos revele su voluntad so progresiva. that He may reveal His progressive will. Y Él guarda silencio, And He's silent porque está esperando que tú cumplas los mandatos que ya sabes que tienes que hacer. because He's waiting for you to abide by the principles that He's already given you to do. Porque cuando somos fieles en las cosas pequeñas, Because when we are faithful in the little things, entonces somos fieles en las cosas más grandes. then we are faithful in the greater things. Queremos grandes ministerios, We want great ministries. queremos ser usados grandemente por Dios, We want to be used greatly by God, pero no queremos ser fieles en las cosas pequeñas, but we don't want to be faithful in the little things, en las cosas reveladas. in the revealed things. Otra cosa que Dios nos revela Something else that God reveals es us que la voluntad de Dios es que nos amemos unos a otros. is that the will of God is that we love each other. Señor, yo amo los perdidos. Lord, I love the lost. Oh, Señor, yo quiero ir a las Oh misiones. God, I want to go to the missions. Pero no amas a tu hermano que está sentado a tu lado. But you don't love your brother that is sitting right next to you.
Entonces Dios no puede llevarte a las misiones And so God cannot take you to the missions hasta que primero no ames a tu hermano. until you first love your brother. ¿Te das cuenta? Esa es la voluntad general de You see, Dios. that is the general will of God. Dios no puede hacer cosas grandes contigo God cannot do great things with hasta que you primero no lo ames a Él sobre todas las cosas. until you first love Him above all things. El primer mandamiento es amar a Dios con todo tu The corazón first commandment is to love God with all of your heart y a tu prójimo. and your brother. Pero si no amas a Dios con todo tu corazón, But if you don't love God with all your heart, ¿cómo vas a amar al perdido con todo tu corazón? how can you love the lost with all your heart? Si no amas a tu hermano, a tu hermano, a tu hermano, If you don't love your brother, your brother, your brother, ¿cómo vas a amar a tu enemigo? how can you love your enemy? ¿Te das cuenta? Dios quiere que comiences a cumplir la voluntad general de You Dios see, God wants you to start fulfilling the general will of God antes de que Él pueda revelar la voluntad progresiva de Él. before He can reveal His progressive will. La voluntad de Dios es que nos perdonemos unos a otros. The will of God is for us to forgive one another. Pero queremos llevar el mensaje de perdón a todo el mundo que está perdido But we want to take the message of forgiveness to all those that are lost, y seguimos abrigando rencor en nuestro corazón hacia nuestra familia, and we continue to hold bitterness against our families hacia and our nuestro hearts, padre, against our parents, nuestra madre, our mother, tío, uncle, esposo, husband, esposa, wife, hijo, son, amigo, friend, etcétera, etcétera. etc., etc. ¿Te das cuenta? Dios no trabaja así. You see, God doesn't work that Y way. te pregunta después, ¿por qué no has avanzado? And then you ask yourselves later on, why haven't you advanced? Porque todavía no has cumplido lo sencillo del Evangelio. Because you still haven't fulfilled with the simple things Dios of no the puede gospel. revelarte lo profundo de Dios porque todavía no has vivido lo sencillo de Dios. God cannot reveal to you the depths of God because you still haven't lived in the simple things of Dios no God. puede revelarte su voluntad progresiva God cannot reveal His progressive will porque todavía estás estancado en su voluntad general. because you're still stuck in His general will. No puedes progresar cuando decides y escoges no cumplir un mandamiento. You cannot progress when you decide and choose to not fulfill a commandment. Creo que lo que Dios está tratando de decirnos I think what God is trying to tell us es que la voluntad progresiva de Dios is that the progressive will of God nunca contradice o quebranta la voluntad revelada de Dios. never contradicts or breaks the revealed will of God. La voluntad progresiva de Dios The progressive will of God siempre se deriva de la voluntad revelada de Dios. is always derived from the revealed will of God. Queremos la voluntad progresiva de Dios, We want the progressive will of God, pero no conocemos la voluntad revelada de Dios. but we don't know the revealed will of God. Hay algo que a mí me da mucha tristeza. There's something that really makes me sad, Y he visto muchos cristianos caer en la trampa del maligno. and I've seen many Christians fall to the trap of the evil one Porque están tan desesperados por conocer la voluntad progresiva de Dios because they're so desperate to know the progressive will of God que corren de sitio en sitio, that they run from place to place, de profeta en profeta, from prophet to de prophet, iglesia en iglesia, from church to church, buscando la voluntad progresiva de Dios. seeking the progressive will of God. Yo estoy convencido I am convinced que el 99.99% de la voluntad de Dios that 99.99% of the will of God ya está revelada en su palabra. is already revealed in His Word. Amen. Lo que quiero decir con esto What I want to say with this es que Dios nos ha dado su Santo Espíritu is that God has given us His Holy Spirit para guiarnos a toda verdad. to guide us to all truth. ¿Cuál es la verdad? What is this truth? Jesucristo es la verdad. Jesus Christ is the truth. Jesús dijo, santifícalos en tu verdad. Jesus said, be sanctified in your truth. Tu palabra es verdad. Your word is true. Entonces, ¿quieres conocer la voluntad de Dios? And so you want to know the will of God? Conoce la palabra de Dios. Know the word of God. Aquí está revelada. It is revealed right here. Hay cosas pequeñas There are small things que son sumamente importantes that are extremely important que tienen que ver con la voluntad progresiva de Dios. that have to do with the progressive will of God. ¿Sabe que cuando yo estuve en yugo desigual por 3 años, You know that when I was unequally yoked for 3 years, mi vida iba en retroceso espiritual? my life was going backwards spiritually. Durante esos años, During those years, no escuché la voz de Dios I didn't hear the voice of God solamente para reprenderme, only to rebuke me, no para guiarme a cosas nuevas, not to guide me to new things, porque no estaba preparado para lo nuevo, because I wasn't ready for the new, porque estaba estancado because I was stuck en algo sencillo que ya estaba en la palabra descrito de manera clara, in something simple that was already described in a clear way in the Word. pero yo había escogido ignorarlo. But I had chosen to ignore Yo había it. escogido hacer mi propia I voluntad had chosen to do my own will en vez de la voluntad de Dios. instead of the will of God.
Entonces no fue hasta que yo tomé el paso And so it wasn't until I took the step de obedecer ese mandamiento of obeying that commandment que Dios comenzó a revelarme su voluntad progresiva. that God started to reveal his progressive Lo will. primero que hizo fue que me trajo a mi esposa a la iglesia que yo estaba. And the first thing that he did is that he brought my wife to the church where I was. No tuve que buscarla a ningún sitio. I didn't have to go get her anywhere. Dios me la trajo donde yo estaba. God brought her where I was. Dios mudó a su papá, que era pastor, God moved her father, who was a pastor, de una ciudad a otra from one city to another para que fuera mi esposa. so that she could be my wife. Por eso cuando yo me casé con ella, And that's why when I married her, le dije a mis suegros, te puedes ir para otra iglesia. I told my father-in-law, you can go to another church Porque ya cumpliste la voluntad de Dios. because you already fulfilled the will of God. Ahora, lo que yo quiero que usted entienda es esto. Now what I want you to understand is this. Es que la voluntad revelada de It's Dios, that the revealed will of God que está en su palabra, that is in his word está conectada a la voluntad progresiva de is Dios. connected to the progressive will of La God. progresiva voluntad de Dios The progressive will of no God, la vas a conocer you're not going to know it hasta que no vivas la voluntad general de Dios. until you live the general will of God. Eso es lo que Dios quiere que tú entiendas. That's what God wants you to understand. Es un proceso que va de lo general It is a process that goes from the general a lo específico. to the specific. Yo siempre me preguntaba, I've always asked myself, y de hecho me quejaba, and in fact I would complain to ¿por qué myself, si quiero ser químico, why is it that if I want to be a chemist, me mandan a tomar clases de filosofía y ciencias they políticas? make me take political science classes and philosophy? No me importaba toda esa burocracia. I didn't care about all that bureaucracy. ¿Por qué si quiero ser químico, Why is it that if I want to be a me chemist, mandan a tomar clases de inglés y de español, they make me take classes in English and Spanish, clases de psicología del niño? child psychology classes? Que yo sepa, un compuesto químico no es un niño. As far as I know, a child is not a chemical Ahora, compound. generalmente Now, generally, tenemos como 2 años de estudios generales. we have about 2 years of general studies. Estudiamos lo general We study the general, y después vamos a lo específico. and then we go to the specific. Vamos de lo general We go from the general a nuestra concentración. to our concentration. Pues déjame decirte, Dios es igual. But let me tell you, God is the same. Dios te revela lo general de su voluntad God reveals the general things of his will, y después te lleva a lo específico. and then he takes you to the specific. Hay cosas que todo químico, There are things that every chemist, todo ingeniero, every engineer, todo abogado, every lawyer, toda enfermera, every nurse, todo que trabaja en ingeniería, everybody that works in engineering, necesita saber they need to know antes de llegar a lo específico. before they go to the specific. Porque si no sabe escribir, Because if you don't know how to write, no va a poder leer. you're not going to be able to read. Si no tiene buena comunicación If you don't have good communication y no entiende la psicología del hombre, and you don't understand the psychology no of va a man, poder hacer buenos negocios. you're not going to be able to do good business. Vamos de lo general We go from the general y luego lo específico. and then to the specific. Lo general no es pérdida. The general is not lost. Lo general es el fundamento. The general is the Es foundation. lo que te prepara para lo específico. It is what prepares you Es for lo que the te prepara specific. para lo grande de Dios. It is what prepares you for the Es lo que te greatness of prepara para la God. voluntad progresiva de Dios. It is what prepares you for the progressive will of God. Así haz como Dios dijo And so do as God said a Ezequiel, to Ezekiel, al profeta Ezequiel. to the prophet Ezekiel, Y a mí también. and me too. Cómete rollo. Eat the roll. Este viernes pasado, This last Friday, Dios usó a nuestro hermano Yamil God used our brother Jamil para hablarnos con respecto a ese tema. to speak to us with regards to that topic. Y Dios nos decía que tenemos que comernos el rollo. And God would tell us that we have to eat the scroll. Si no te comes el rollo de la palabra de If Dios, you don't eat the scroll of the word of God, no vas a estar fuerte, you're not going to be strong. no vas a ser sabio, You're not going to be wise. no vas a conocer qué hacer. You're not going to know what to do. Aquí está la voluntad revelada de Dios. Here is the revealed will of God. No hay duda que conocer la voluntad progresiva de Dios es importante, There is no doubt that knowing the progressive will of God is important. pero es más importante hacer la voluntad de Dios. But it is more important to do the will of God. Porque si conoces la voluntad de Dios Because if you know the will of y God no la haces, and you don't do it, lamentablemente has perdido tu tiempo. then unfortunately you've wasted your time. Por eso es que el salmista David dijo, Señor, enséñame a hacer tu voluntad. And that's why David the psalmist said, Lord, teach me to do your will. Él sabía que no era suficiente con conocer la voluntad, He knew that it wasn't enough just to know the will. tenía que hacer la voluntad de Dios. You had to do the will of God. Principio número 2. Principle number 2. Dijimos que el principio número 1 We said that principle number 1 es que conocer la voluntad progresiva de Dios is that knowing the progressive will of God requiere hacer la voluntad revelada o general de Dios. requires for us to do the revealed or general will of God. Pero lo segundo que queremos aprender hoy But the second thing we want to learn today es que la voluntad progresiva de is Dios that the progressive will of God no siempre puede ser entendida en su totalidad, may not always be understood in its totality, pero debe ser obedecida en su totalidad. but it must be obeyed in its totality. ¿Me explico?
Let me explain myself. Usted no puede entender en su totalidad la voluntad progresiva de Dios You cannot understand in its totality the progressive will of God o la voluntad general de Dios, or the general will of God. pero tiene que obedecerla en su totalidad. But you have to obey it in its totality. A veces estamos tan enfocados, Sometimes we're so focused, gastamos tanta energía we waste so much energy discutiendo con Dios, arguing with God, cuestionando a Dios, questioning God, renegando a Dios, denying God, porque no hace lo que le pedimos, because He doesn't do what we ask Him o for, porque no contesta lo que queremos saber. or because He doesn't answer what we want to know. Pero ¿será posible But is it possible que es que está tratando de entenderlo todo that it's that you're trying to understand everything sin obedecerlo todo? without obeying everything? ¿Qué estás haciendo con lo que ya sabes? What are you doing with what you already know? ¿Estás obedeciendo lo que ya sabes? Are you obeying what you already know? Porque ¿de qué te sirve saber lo específico si no haces lo general? Because what good is it to know the specific if you don't do the general? La voluntad progresiva de Dios The progressive will of God no siempre puede ser entendida en su totalidad, cannot always be understood in its totality, pero debe ser obedecida en su totalidad. but it must be obeyed in its totality. Números 9, versículo 17, Numbers 9, verse 17, hablando de cómo Dios dirigía al pueblo de Israel speaking of how God would guide the people of Israel con la columna de nube y la columna de fuego. by the pillar of cloud and the pillar of fire. Escucha lo que dice el versículo 17 de número 9. Listen to what verse 17 says in Numbers 9. Cuando se alzaba la nube del tabernáculo, Whenever the cloud was taken up from above the tabernacle, los hijos de Israel partían. after that the children of Israel would journey. Y en el lugar donde la nube paraba, And the place where the cloud settled, allí acampaban los hijos de Israel. there the children of Israel would pitch their tents. No era complicado. It wasn't complicated. Yo me imagino que algunos de ellos dirían, Señor, pero ¿por qué vamos a parar aquí? I can imagine that some of them might say, Lord, but why are we stopping here? Dios no le decía nada. And God wouldn't tell them anything. Porque Dios no está siempre en el asunto de explicar el por qué. Because God isn't always in the business of explaining why. Dios está buscando corazones obedientes. God is looking for obedient hearts. Aunque no entendamos el por qué, Even though we may not understand why, si obedecemos, if we obey, eventualmente lo vamos a descubrir. eventually we will discover it. Era algo sencillo. It was something simple. Cuando se alzaba la nube del tabernáculo, Whenever the cloud was taken up from above the tabernacle, los hijos de Israel seguían la nube. then the children of God would follow the cloud. Cuando se detenía la nube sobre del tabernáculo, When the cloud would stop from above the tabernacle, el pueblo se detenía. the people would stop. La palabra sencilla es obediencia. The simple word is obedience. No tenía nada que ver con entendimiento, It had nothing to do with understanding, porque Dios no siempre revela su voluntad because God doesn't always reveal His will o el propósito de su voluntad. or the purpose for His will. Entonces vemos claramente And so we can see que clearly no podemos pasar el tiempo cuestionando la voluntad de Dios, that we cannot spend time questioning the will of God, sino que tenemos que obedecerla. but that we have to obey it. Yo recuerdo una ocasión I remember on one occasion cuando estamos listos para llevar la misión a una iglesia. when we were ready to take the mission to a church. Estamos en la ciudad de Smyrna We're in the city of Smyrna, y Dios me dijo unas palabras claras. and God told me some clear words. Me dijo, Ezequiel, cuando te muevas de donde estás, He said, Ezekiel, when you move from where you are, te voy a bendecir I'm going to bless you y te voy a prosperar. and I'm going to prosper you. Eso fue todo lo que Dios dijo. And that's all that God said. Yo pude haber hecho miles de preguntas al Señor. Now, I could have made 1,000 questions to God. ¿Por qué quiere bendecirme? Why do you want to bless me? ¿Por qué no puede bendecirme donde estoy? Why can't you bless me where I am? ¿Por qué tengo que moverme de aquí? Why do I have to move from here? ¿Por qué no me bendices aquí? Why don't you bless me here? Estoy cansado de moverme, Señor. I'm tired of moving, Lord. Pero ¿sabe lo que Dios me enseñó a mí? But you know what God told me? Que no debías cuestionar sus palabras. That I shouldn't question His words. Solo tenía que I obedecerlas. just had to obey them. Y cuando Dios me dijo eso, And when God told me that, obedecí lo que me dijo el Espíritu Santo. I obeyed what the Holy Spirit told me. Y mira lo que está viendo ahora. And look at what you're seeing now. La obediencia trae bendición. The obedience brings blessing. Así que deja de cuestionar a Dios por lo que te dice que And hagas so stop questioning God for what He tells you to do y hazlo. and do it. Por supuesto que hacer la voluntad de Dios Of course, that to do the will of God tiene un tiempo. has a time. Cuando Dios me habló por primera vez, When God spoke to me for the first time, Dios me habló en un tiempo y no significaba que tenía que correr inmediatamente a hacer eso. God spoke to me in a time, and it didn't mean that I had to run to do that right at that moment. En un ayuno, Well, during the fast, el Espíritu Santo me dijo, Ezequiel, este es el año de expansión. the Holy Spirit told me, Ezekiel, this is the year of expansion. Eso no significaba
That didn't mean que la iglesia iba a explotar en crecimiento ese mismo día. that the church was going to blow up in growth that same day. De hecho, comencé a hacer una serie In fact, I started to do a series que se llamaba Atrévete a soñar despierto. entitled Dare to Dream While You're Awake. Eso fue en enero, And that was in January, cerca de unos 10 años atrás. about 10 years ago. Pasaron 7 meses 7 months went by, y comencé a hacer una serie titulada Conquistando la Tierra Prometida. and I started to do a series called Conquering the Promised Land. Después de predicar 7 domingos corridos, After preaching 7 Sundays in a row, ya llevaba, eso fue comenzando en enero, ya estábamos en octubre. remember this started in January, and by now we're in October, Y Dios levanta a una persona and God lifts up one que person vino a nuestra iglesia a predicar, that came to our church to preach, que no conocía detalle ninguno. that didn't know any details. Y Dios me dijo, Ezequiel, el tiempo ha llegado de expandir la tienda. And God told me, Ezekiel, the time has come to expand your tents. Y lo habló frente a toda la iglesia. And he spoke it before the whole church. No pasó ni una semana Not even 1 week went by que habíamos salido de aquel lugar. that we had left that place. Pero no significa, escúcheme claro, But it doesn't mean, listen to me clearly, Dios me habló meses antes. God spoke to me months before. Tomó meses en que Dios cumpliera su palabra. It took months for God to fulfill his word. Toma tiempo. It takes time. Por eso no podemos estar ajorados. And that's why we can't be in a rush. Porque a veces el tiempo de Dios, Because sometimes the time of God, o mejor dicho, el tiempo de espera de Dios, or better said, the time of waiting on God es un día, is a day, una semana, a week, un mes, a month, a veces un año. sometimes a year. Solo Dios conoce los tiempos. Only God knows the times. De hecho, eso nos lleva al principio número In 3. fact, that'll take us to principle number 3. La voluntad progresiva de Dios The progressive will of God no está diseñada para tu conveniencia is not designed for your convenience o para tu comodidad, or for your comfort, sino para tu bendición. but for your blessing. Si yo hubiese escogido If I had chosen mi conveniencia, my convenience, me hubiese quedado allí en then Smyrna. I would have stayed there in Smyrna. Tenía un templo que sentaba a 600 I had personas. a temple that could seat 600 people. Había lugar para crecer. There was a place to grow, Pero Dios le plació que no era ahí. but it was pleasing to God that it wasn't there. Y yo podía discutir con Dios, And I could have argued with God, pero no podía cambiar la voluntad de Dios. but I couldn't change the will of God. Tuvo que obedecer la voluntad de Dios. I had to obey the will of God. Era más incómodo, It is less comfortable. era más It difícil, was more difficult. más It was sacrificio more sacrifice tener que salir de aquel lugar. to have to leave that place. Pero Dios no estaba buscando mi comodidad. But God wasn't seeking my comfort. Él estaba buscando bendecirme. He was seeking to bless me. A veces nuestra comodidad, Sometimes our comfort, nuestra conveniencia our convenience se convierte en una muralla becomes a wall que no permite que la bendición de Dios llegue a nuestra vida. that doesn't prevent the blessing of God to come to our lives. Ten cuidado si está muy cómodo. Be careful if you're too comfortable. Ten cuidado si lo que le estás pidiendo a Dios es muy conveniente para ti. Be careful if what you're asking God is too convenient for you. Porque la meta principal de Dios no es hacerte las cosas cómodas, Because God's number one goal is not to make things comfortable ni for you, tampoco fáciles. nor easy. Es traer bendición a tu vida. It is to bring blessing Esa to es your la life. meta de Dios. That is the goal of God. Por eso quiero que usted vea en Números 9:22 That's why I want you to see Numbers 9:22. la forma en que Dios trató con Israel The way in which God dealt with Israel no era predecible. wasn't predictable. No siempre hizo lo mismo. He didn't always do the same. Observa lo que dice Números 9:22. Observe what it says in Numbers 9:22. Dice, si la nube, Just keep going. si la nube Well, if the cloud decidía moverse un día remained above the tabernacle 1 day o 2 días or 2 days o un mes or 1 month o un or año, 1 year, mientras la nube se detenía sobre el tabernáculo, permaneciendo sobre él, while the cloud was over the tabernacle, remaining over it, los hijos de Israel seguían acampados the children of Israel remained in their tents y no se movían. and they didn't move. Mas cuando ella se alzaba, But when it would go up, ellos partían. they would depart. Ahora, si leemos eso a la ligera, Now, if we read that lightly, nos perdemos un principio importante. then we lose an important principle. Dice claramente It says clearly que a veces Dios le hablaba that sometimes God would talk to them después de estar ubicados en un mismo sitio 2 días. after being in one place 2 days. 2 días no es mucho tiempo. 2 days is not a lot of time. Mover 1.6 millones de personas Moving 1.6 million people después de haberse puesto las casetas de campaña after they had already pitched their tents, a los 2 días no era fácil. 2 days later, it was not easy. Ahora, dice luego, Then it says afterwards, a veces los permitía que estuvieran en el mismo lugar un mes. but sometimes he would allow them to be in the same place 1 month. Eso es un poquito más fácil. That was a little bit easier.
Pero a veces But sometimes les permitía estar en un mismo lugar un año. he would allow them to be in the same place 1 year. O sea que la columna de fuego And so the pillar of fire y la columna de la nube and the pillar of cloud estaba sobre el tabernáculo were over the tabernacle, a veces 2 días, sometimes 2 days, a veces un mes sometimes 1 month, y a veces un año. and sometimes 1 year. Por supuesto, como que estar un año es mucho más cómodo que estar 2 días. Of course, it's a lot more comfortable to be somewhere for 1 year than 2 days. ¿Te imaginas lo que es llegar a tu casa Can you imagine what it is to get to your después de house trabajar todo el día? after working all day, Y el día antes pasaste la mitad del día poniendo la caseta de campaña and the day before you spent the whole day pitching your tents, y el día después Dios te dice, recógela que nos vamos. and the day after the Lord tells you, pick it up, we're leaving. Eso no parece muy conveniente. That doesn't appear very convenient. Yo no entiendo por qué Dios operaba así. And I don't know why God worked this way. ¿Sabe lo que Dios estaba buscando? You know what God was seeking? Obediencia. Obedience. Dios no está buscando la comodidad del pueblo de Israel. God was not seeking the convenience of the people Dios of estaba Israel. buscando obediencia. God was seeking convenience. Y cuando se portaban bien los 2 días y levantaban, And when they behaved well for 2 days and would get up, entonces Dios lo dejaba un mes. then God would leave them a month. Y cuando se portaban bien un mes sin murmurar, And when they would do well for 1 month without clamoring, Dios lo dejaba un año then God would leave them for a year en el mismo lugar. in the same place. No tiene que ver con tu conveniencia. It has nothing to do with your convenience. No te quejes porque Dios te mudó de estado. Don't complain because God moved you to a different state. No te quejes porque Dios te dijo que te mudas de iglesia. Don't complain because God told you to move to this church. Dios está haciendo algo. God is doing something. Si Dios te está hablando, If God is talking to you, si es el Espíritu Santo que te está hablando, if it is the Holy Spirit that is talking to Él sabe you, lo que mejor te He conviene. knows what is best for you. Haz lo que Dios te dice que hagas Do what God is telling you to do. y no cuestiones la voluntad de Dios. And don't question the will of God. No busque tu propia conveniencia. Don't seek your own convenience. Busca tu bendición. Seek your blessing. La bendición siempre está ligada a la obediencia. The blessing is always tied to Y obedience. eso es lo que Dios quería enseñarle a Israel. And that is what God wanted to teach Israel. Ahora, ¿quién era el que guiaba al pueblo de Now, Israel? who was it that was guiding the people of Israel? Dios mismo, God Himself, el Espíritu the Santo, Holy Spirit, a través de la columna de nube through the pillar of y a cloud través de la columna de fuego. and through the pillar of fire. Ahora, ¿cómo podemos nosotros Now, how can we asegurarnos be sure de que el Espíritu Santo nos guía? that the Holy Spirit is guiding us? Déjame decirte, el Espíritu Santo no guía a todo el mundo, Let me tell you, the Holy Spirit doesn't guide everyone, pero hay otros espíritus but there are other spirits de maldad, of evil, de temor, of fear, de muerte, of death, de confusión, of confusion, de adicción, of addiction que guía la vida de millones de that personas. guide the lives of millions of people. Observa lo que dice el apóstol Pablo en Romanos 8:14. Observe what the Apostle Paul says in Romans chapter 8. Dice, porque todos los que son guiados por el Espíritu de Dios, It says, for all who are led by the Spirit of God, estos son hijos de Dios. these are sons of God. En otras palabras, para poder ser guiado por el Espíritu de Dios, In other words, to be able to be guided by the Spirit of God, tenemos que ser hijos de Dios. we have to be children of God. Dios no guía a quienes no son sus hijos. God does not guide those that are not His children. El compromiso del Espíritu es para guiar a los que son sus hijos. The commitment of the Spirit is to guide those that are His children. Pastor, entonces significa que Dios no ama a la gente que no tiene el Espíritu de Dios. Pastor, so does that mean that God doesn't love the people that don't have the Spirit of God? Por supuesto que Dios los ama. Of course God loves them. Pero para poder ser guiados por su Espíritu, But in order to be able to be guided by His Spirit, tienen que entrar por el camino que se llama Jesucristo. you have to enter through the path that is called Jesus Christ. Entonces, si tú confesaste a Jesús como tu Señor y Salvador, And so if you confess Jesus as your Lord and Savior, dice la palabra que has sido sellado con el Espíritu Santo. it says in the Word that you have been sealed by the Holy Spirit. El Espíritu Santo comenzó a morar en tu vida. The Holy Spirit started to dwell in your life. Y de hecho la Biblia dice And it's in fact, the Bible says que el Espíritu Santo es el que da testimonio de que somos hijos de Dios. that the Holy Spirit gives testimony that we are children of Y entonces God. cuando tenemos el Espíritu Santo de And Dios, so when we have the Holy Spirit of God, eso confirma que somos hijos de Dios. that confirms that we are children of God. Y si somos hijos de Dios, And if we are children of God, seremos guiados por el we Espíritu will be Santo. guided by the Holy Spirit. Entonces el Espíritu Santo guía solamente a los hijos de Dios. And so the Holy Spirit guides only the children of God. Si para ser guiado por el Espíritu de Dios, If in order to be guided by the Spirit of God, necesitamos ser hijos o hijas de Dios, we need to be sons
sons or daughters of God, Entonces la pregunta importante que tenemos que hacernos es esta. then the important question that we must ask ourselves is this: ¿Cómo llego a ser un hijo de Dios? how can I become a son or daughter of God? Si tú nos estás visitando hoy If you're visiting us today por primera vez for the first time, o por algún tiempo or ya, for some time now, o si nos estás escuchando por esta transmisión en vivo or if you're listening to us through this live stream, y te estás preguntando cómo tú puedes llegar a ser un hijo de Dios. and you're asking yourself, how can I become a child of God? Recuerda que para poder tener el Espíritu de Dios Remember that to be able to have the Spirit of God que te guía a toda verdad, that guides you to all truth, necesitas primero ser hijo de Dios. you need first to be children of God. Y aquí está la respuesta. And here's the answer. Juan capítulo 1, John chapter 1, versículos 11 y 12. verses 11 and 12. Jesús dice Juan estas palabras. And John says these words: Vino a lo que era suyo, He came to that which was his own, pero los suyos no le recibieron. but his own did not receive him. Ahí se refiere al pueblo judío. And now he's talking about the Jews. Mas a cuantos lo recibieron, Yet to all who did receive him, a los que creen en su nombre, to those who believed in his name, les dio el derecho de ser hijos de Dios. he gave the right to become children of God. Entonces, si usted quiere ser guiado por Dios, So if you want to be guided by God, por su espíritu, by his Spirit, necesita ser hijo de Dios. you need to be a child of God. Y la forma de llegar a ser hijo de Dios And the way to become a child of God no es entrando por las puertas de un templo, is not entering to the doors of a no temple. es escuchando un mensaje, It's not listening to a message. es confesando a Jesucristo como tu Señor y Salvador. It is confessing Jesus Christ as your Lord and Savior. Es creyendo que Jesucristo, siendo Dios, se hizo It hombre, is believing that Jesus Christ, being God, became man. que derramó en la cruz su sangre para el perdón de tus And that he pecados. poured on the cross his blood for the forgiveness of your sins. Entonces, para poder tener el Espíritu de Dios, And so in order to be able to have the Spirit of God, necesitas arrepentirte de tus pecados. you need to repent from your sins. Habrá alguien que dice, pastor, yo quiero ser hijo de Dios. Would there be somebody that says, Pastor, I want to become Pastor, a yo child of necesito que God? Dios me guíe porque he tomado muchas malas decisiones. Pastor, I need God to guide me because I've made a lot of bad decisions. Dios quiere guiarte. God wants to guide you. Dios quiere dirigirte. God wants to direct you. Dios quiere que tú conozcas su voluntad general, God wants for you to know his general will, pero también su voluntad progresiva. but also his progressive will. A mí me encanta algo que dijo David. I love something that David said. David dijo, tus ojos David said, your eyes vieron mi cuerpo en gestación. saw my body in gestation. Lo que estaba diciendo David And what Jesus is saying, es que Dios lo creó en el vientre de su madre. what David was saying is that God created him in his mother's womb. Y David luego añade algo importante. And David then added something important. Y en ese libro fueron escritas todas estas cosas. And in that book, all these things were written. Todas las cosas que aún no se habían cumplido. All the things that still hadn't been fulfilled. David entendía algo. David understood something. Dios tenía un plan general para el pueblo de Israel, God had a general plan for the people of Israel, pero tenía un plan específico para la vida de David. but he had a specific plan for the life of David. Dios tiene un plan general para la iglesia de Jesucristo, God has a general plan for the church of Jesus Christ, pero tiene un plan específico para tu vida. but he has a specific plan for your life. Pero no puedes conocer tu plan específico But you cannot know your specific plan sin antes conocer el plan general. without first knowing the general plan. Y el plan general es que tú seas salvo, And the general plan is for you to be que saved recibas vida eterna, and for you to receive eternal que life, recibas perdón de pecados, to receive forgiveness of que sin, recibas el Espíritu Santo que te guía a toda verdad. to receive the Holy Spirit that guides you to all truth. Dios quiere que tú lo recibas. God wants you to receive it. Si tú estás listo para recibirlo, If you're ready to receive it, vamos a ponernos todos de pies. let's all stand up. Y quiero que voy a hacer una oración. I'm going to make a prayer. Y mientras yo oro en este momento, And while I pray in this moment, yo necesito que usted preste atención I need you to pay attention a lo que el Espíritu Santo te está to diciendo. what the Holy Spirit is telling you. Desde que llegaste a este lugar, From the second you came to this place, Dios te está hablando God is talking to porque you te ama, because He talks, because porque He loves desea you, traer salvación para tu vida, because He desires to bring salvation to your life, porque quiere darte su espíritu para guiarte, because He wants to give you His Spirit to guide you, porque quiere cambiar tu lamento en alegría, because He wants to change your sorrow to joy, tus cadenas por libertad, your chains for freedom. quiere cambiar tus tinieblas por la luz, He wants to change your darkness for light, tu amargura por gozo, your bitterness for joy, tu confusión por claridad, your confusion for clarity, tu dolor por paz. your pain for peace.
Pero para eso tiene que aceptar al príncipe de paz. But first you have to accept the Prince of Para Peace. eso tiene que entrar por el camino de la verdad que se llama Jesucristo. You have to enter to the path of truth, which is called Jesus Christ. Jesús dijo, yo soy el camino, la verdad y la vida, y nadie viene al Padre si no es por mí. Jesus says, I am the way, the truth, and the life, and no one goes to the Father if not through me. Voy a hacer una corta oración I'm going to make a short prayer. y te voy a dar la oportunidad I'm going to give you the opportunity que aceptes el regalo más hermoso de tu vida, To la accept- salvación de tu alma. to accept the most wonderful gift of your life. Padre, te salvation doy of your gracias soul. Father, I give you thanks por esta palabra viva y eficaz. for this living and powerful word. Tú nos amas tanto You love us so much que enviaste a tu Hijo unigénito Jesucristo that you sent your only Son, Jesus Christ, para mostrarnos la verdad. to show us the truth. Él es el camino, He is the way. Él es la verdad, He is the truth. Él es la vida. He is the life. Y nadie llega donde ti, Padre, And no one goes to you, si no es Father, por ti, if it's not through Him, por Jesucristo. for Jesus Christ. Yo te pido que tú traigas convicción al I corazón, would ask that you bring conviction to the heart, que las vendas de los ojos sean removidas ahora en el nombre de Jesús, that all blinds be removed from the eyes in the name of Jesus, y que la luz del Evangelio resplandezca en las mentes and that the light of the gospel will shine in the minds y en los corazones and in the hearts, para que puedan ser salvos. so that they may be saved. En el nombre de In the Jesucristo. name of Jesus Christ. Quiero la iglesia clamando a Dios. I want the church crying out to God. Quiero saber si hay alguien que nos visita hoy I want to know if there's somebody that's visiting us today, o que ha estado ya un tiempo con or nosotros that has been with us for some time, y que sabe que Dios le está hablando. and that knows that God is talking to Tú them. sabes que tu corazón está palpitando más rápido ahora. You know that your heart is beating a little bit faster Tú now. puedes sentir el llamado de Dios a tu corazón. You can feel the calling of God to your heart. Dios quiere salvarte. God wants to save you. Dios quiere darte vida eterna. God wants to give you eternal life. Pero tú tienes que aceptarlo como Señor. But you have to accept Him as Lord. Habrá alguien que levanta su mano Would there be somebody that would lift up their hands que dice, yo quiero el perdón de mis that pecados. says, I want the forgiveness of my sins. Yo quiero la salvación de mi I alma. want the salvation of my soul. Yo quiero recibir ese espíritu del que usted habla, I pastor. want to receive that spirit that you talked about, Pastor. Si ese eres tú, If that is you, levanta tu mano. lift up your hand. Yo quiero orar por ti. I want to pray for you. La palabra dice que hoy es el día de salvación. The word says that today is the day of salvation. Mañana puede ser muy tarde. Tomorrow might be too late. Tú no sabes qué va a ocurrir mañana. You don't know what is going to happen tomorrow. No sabes qué va a ocurrir dentro de una hora. You don't know what's going to happen in an hour. Hoy es el día de salvación. Today is the day of salvation. Dice la palabra que Dios es paciente, It says in the word that God is patient, que Él no quiere que nadie se pierda, that He doesn't want anybody to perish, sino que todos procedan al arrepentimiento. but that all may proceed to repentance. Habrá alguien que dice, Would there be somebody that says, yo estoy arrepentido. I have repented. Quiero aceptar a Jesús como mi Señor. I want to accept Jesus as my Lord. Por última vez, si ese eres tú, levanta tu mano para reconocer. Last time, if that is you, lift up your hands so that I can recognize you. Este es el día que Dios ha hecho. This is the day the Lord has made. Si todos ya son salvos, If you're all saved, entonces quiero hablar a la iglesia. then I want to talk to the church. Tienes que conocer la voluntad revelada de Dios You have to know the revealed will of God antes de poder recibir la voluntad progresiva de Dios. before you can receive the progressive will of God. Tú sabes que Dios está hablando contigo. You know that God is talking to Tú you. sabes que Dios está tratando en tu espíritu. You know that God is dealing in your spirit. Tú sabes que hay cosas de la voluntad revelada de Dios en la Biblia You know that there are things of the revealed will of God in the Bible que sabes que debes hacerlas, that you know you must do them, pero aún no las has hecho. but you still haven't done them. Y por eso Dios nos ha revelado su voluntad progresiva. And that's why God has revealed this progressive will. Pero Dios no viene hoy a condenarte. But God doesn't come to condemn you today. Dios vino a traer solución a tu dilema. God came to bring solutions to your Dios dilemma. vino a sacarte de ese momento de estancamiento God came to take you out of that moment of being stuck, para revelarte su voluntad progresiva. to reveal His progressive will. Si en tu corazón tú If sabes in your heart you know que Dios está tratando contigo that God is dealing with you, y que todavía no conoces la voluntad progresiva de Dios, and that you still don't know the progressive will of God, mientras adoramos al Señor, while we praise the Lord, el altar va a estar abierto the altar will be open para todos aquellos que necesiten la for oración, all those that need prayer. para todos aquellos que dicen, Padre, yo quiero conocer tu voluntad. For all those that say, Father, I want to know your will. Quiero que me ayudes a vivir tu voluntad en la palabra, I want you to help me to live your will in the word, tu voluntad revelada, your revealed word, para que puedas revelarme lo específico. so that you can reveal to me the specific. Dios quiere llevarte a la obediencia. God wants to take you to Y Él obedience. dice que Él va a producir en ti el querer como el And hacer He says that He's going to produce in Por- you the will to do por su buena by voluntad. His good will. No es con fuerza, It's not by strength, no es con ejército, it's not by armies, más con mi espíritu. but by my spirit. Mientras adoramos al Señor, While we worship the el altar Lord, está abierto para todos The altar aquellos que is- quieran la oración. open for all those that want prayer. Thank you, Lord. Thank you, Spirit.